Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi hadana lil imani qablal ilmi bihi. Alhamdulillahi ala ni'matil Islam wa kafa bihi ni'matan. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin khairil bariyah. Salatan nuhassilu biha dzurriyyatan shalihah. Wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Karimil abai wal ummahat. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Bismillahi, masya Allah, la yasuqul khaira illallah. Bismillahi, masya Allah, la yasrifus su'a illallah. Bismillahi, masya Allah, ma kana min ni'matin faminallah. Bismillahi, masya Allah, la haula wala quwwata illa billah. Amma ba'du, hadratas sadah, hadratal habaib, hadratal ulama, sadhâjâ para habib, para ahlu bait, para kiai, para guru, para seppo, para tokoh masyarakat. Langkong-langkong ajunan sè molja, Al-Habib Abdurrahman Al-Khirit. Ajunan sè molja, Al-Habib Zaki Al-Hamid. Ajunan sè molja, Kiai Azzuddin. Ajunan sè molja, Kiai Naufal. Sadhâjâna poto'èpon almarhum almaghfurlah Kiai Haji Alawi Muhammad. Ajunan sè molja, Kiai Abdul Halim sareng Lora Ja'far. Sareng tuan rumah, keluarga besar mantan sè kedua, Pak Nisam sareng mantan sè kedua, Umamah sareng Tarètan Junaidi sareng sadhâjâ para seppo, para guru, para ustad sè manabi kalèp abdhina nyebbhut nyo'on pangapora, namong abdhina tetep hormat sarta abdhina du'aaghi, hafizakumullahu wa ra'akum wa razaqana wa iyyakum as-sihhah wal afiyah wal istiqomah. Amin. Aparat negara, TNI, Polri maupun sipil. Sadhâjâna sè abdhina molja'aghi tor abdhina hormatè. Hadirin jhughân hadirat sè sami-sami molja'aghi sareng Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Pertama, abdhina mator nyo'on pangapora, abâ' modhi sè dâpa'. Bân mator sakalangkong ghi' èdhentos. Terros jhughân pamator polè, dhâri pamator abdhina ka'dinto, mon bâdâ sè bhâghus, ta' ponapa ètoro', ka'dinto paparèng dhâri Pangèran. Mon bâdâ sè korang teppa' bân ta' sèpa', jhâ' toro', ka'dinto dhâri kabudhuwân abdhina. Para hadirin jhughân hadirat, langkong-langkong mantan sè kedua, ta' lanjhâng pamator karna dhibi' ghellâ' ampon bânnya' sè abu-dhâbu. Suami ideal versi agama Islam. Suami ideal versi ajaran Islam adalah suami yang bersikap lemah lembut terhadap istri jika berkaitan dengan kewajiban istri kepada suami secara pribadi, dan bersikap tegas kepada istri ketika berkaitan tentang kewajiban istri kepada Tuhannya. Panèka suami ideal versi aghâma. Ponapa maksoddhâ? Mon urusan bagi rèng lakè' èngghi, jhughân parlo èkèdingngaghi bagi rèng binè'. Mon urusan rèng binè', kawâjibhânna rèng binè' ka lakè, paghâmpang nyapora. Mon urusan kawâjibhânna binè ka Pangèran, sè lakè' jhâ' paghâmpang nyapora, bân urusan sampèyan. Èngghi, conto palèng ghâmpang, mon ghi' parlo conto. Mon bâdâ lakè ngajhâk binèna apolong tèdung, ta' ghellem, ta' dhuli nyandher, jhâ' marongo', jhâ' paghâmpang ghighir. Mon bisa, ghâmpang nyapora. Mon binè ta' kodhungan kalowar roma, jhâ' lombhâr, bân urusan sampèyan panèka, enjâ' ta' arapa nèser tang binè. Mungkin kapanasan, mungkin sowap. Dhâddhi pas lombhâr kalowar roma, ta' kodhungan, akatho'an. Naudzubillah. Nèka bân urusan sampèyan, bânnè hakka, bânnè napa, bânnè bâgiyânna lakè nyapora. Nèka melanggar panèka lakè, melanggar ka Pangèran. Paham èngghi? Nah, ka'dinto èlmona rèng lakè. Rèng binè parlo nolongè lakè. Èngghi? Malè napa? Malè ghâmpang tanggung jawabna ghu-lagghu è ajunanna Ghustè Allah. Mungkin lakar nèser ka lakè. Mungkin lakar nèser ka lakè. Cinta itu butuh bukti. Bukan hanya sebatas di lisan. Jhân sè binè' ghulâ ta' bisa odi' tanpa bâmpèyan, Ka'. Ongghuwân, èngghi, Ka'. Satu sisi kata bahasa ka'dinto, bahasa sekilas menunjukkan betapa cintanya si istri ke lakè. Tapè, bhunten jhughân. Kata itu, kata-kata itu bisa dikatakan bukti cinta, sebagai bentuk cinta kepada suami, jika disertai dengan tingkah laku istri yang menunjukkan tako' ka Pangèran. Tapè mon binè panèka ngoca' ka lakè, "Ghulâ ta' bisa odi', Ka', tanpa sampèyan, Ka'." Tapè mon kalowar roma, obu'na bârbâr, aoratta bârbâr, panèka bânnè kèng cinta ka lakè, kèng èman ka abâ'na, tako' tadâ' sè abâlânjhâi. Mon èdina. Karna mon lakar èsto-èsto ongghu ka lakè, rèng binè' bhâkal ajâgâ aorat, bhâkal ajâgâ iffah, bhâkal ajâgâ abâ' kalabân ongghuwân. Èngghi? Lakè jhughân samè, sebagai bentuk cintana lakè. Mon lakar èsto ka binè, bhâkal berjuang sekuat tenaga untuk menjaga istri dan keluarganya dan anaknya dari apoy neraka. Karna napa? Karna mon setiap lakè, setiap manossa lakè sè odi' neng alam dhunnya panèka ampon kaagungan stempel tanggung jawab dhâri Pangèran, "Ya ayyuhalladzina amanu, qu anfusakum wa ahlikum nara." Rassana ghi, rassa-rassana. Sakabbhi'na rèng lakè', molaè dhâri bun adâ' sampè' bun budi. Molaè dhâri bun bârâ' sampè' bun tèmor. Molaè dhâri bun lao' sampè' bun dâjâ. Bhâkal andi' duwâ' tanggung jawab. Bânnè polana marduwâ' ghi, marè ka seppon. Bhâkal andi' duwâ' tanggung jawab. Tanggung jawab atas abâ' dhibi'in. Tanggung jawab atas keluarga. Nah. Nèka ampon, pon. Hampir bisa, hampir keseluruhan, hampir 100% sè anyama rèng lakè' andi' duwâ' tanggung jawab. Tanggung jawab dâ' ka atas abâ' dhibi'in, anfusakum, bân tanggung jawab atas keluarga, keluargana bâng-sèbâng, wa ahlikum. Tanggung jawab dâ' remma? Tanggung jawab dâ' remma sè bisa'a Setiap rèng lakè' bisa ajâgâ abâ' dhibi'in bân bisa ajâgâ kalowarghâna dâri apoy naraka. Enten empèyan nèka, nèka tanggung jawab dasar, kewajiban dasar bagi setiap rèng lakè'. Ta' onèng mon jomblo. Jomblo panèka cokop tanggung jawab ghâbây abâ' dhibi'in malolo. Èngghi? La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Enten empèyan seumpama napa masyarakat panjhennengngan nèka ta' rèpot pertanyaan ghu'-lagghu' è ajunanna Pangèran, urusan pamarènta Sampang beccè' ta' beccè', empèyan ta' patè napa? Ta' patè tanya'aghi, karena bânnè kewajiban empèyan, kewajiban bupati bân wakil la. Tapè mon urusan abâ' dhibi'in bân kalowarghâna, empèyan nèka bhâkal èpana'na' ghu'-lagghu' pertanyaanna. Mon pas ta' pa'-teppa' ongghu. Napa polè pas ghi' andi' tanggung jawab dhâddhi kèyaè, andi' tanggung jawab dhâddhi wakil bupati, dhu bânnya' pertanyaan ghu'-lagghu' panèka. Mè' pas calon masa panèka ra, ajhâr andi' takdir. Iyâ, mandhârân tettep narèma hisaban yasira. Amin, Allahumma amin. Paham iki? Suami yang ideal menurut ajaran agama adalah suami yang bersikap lembut terhadap istri tentang kewajiban istri kepada si suami, dan bersikap tegas kepada istri terkait kewajiban istri kepada Tuhannya. Èngghi? Setuju? Enga'. Bâdâ dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi polè, "Ma akraman nisa'a illa karim, illal karim, wa ma ahanahunna illal la'im." Ta' amolja'aghi ka rèng binè' kecuali orèng lakè' sè lakar molja. Bân ta' ngèna dâ' ka rèng binè' kecuali rèng lakè' sè èna, sè jahat. Maksudnya, bânnè pas, orèng sè ghellem amolja'aghi binè panèka bhâkal dhâddhi orèng lakè' sè molja. Mongghu pasèra? Mongghu Ghustè Pangèran. Bân orèng sè ngèna rèng binè yang memperlakukan perempuan dengan buruk, nèka termasuk èbitong orèng sè jahat. Maksudda dâ' remma? Maksudda dâri dhâbu panèka, ènggi ca'na ghellâ' ka'dissa pon. Akraman nisa panèka orèng al-karim, pangèjawantahannya sè ghellâ', orèng sè bersikap lembut kepada atas sikap istri yang berkaitan dengan kewajiban kepada suami, dan bersikap tegas kepada istri yang terkait kewajiban istri kepada Ghustè Allah. Paham iki? La haula wala quwwata illa billah. Dhâbuna ghuru dân kaulâ. Sapiro awakmu senneng marang bhojomu, sapiro lancar rezekkimu. Sapiro bhojomu senneng marang awakmu, sapiro dhâddhi ana'-ana'mu. Paham? Nèka bânnè jaran goyang. Nèka bânnè semar mesem. Tapè mon èamallaghi, lebbiyân bân semar mesem, lebbiyân bân jaran goyang. Onèng ta' semar mesem? Nèka dâ' remma semar mesem. Mè' pas tao, mè' pas akomentar mon ta' tao. Mè' pas areaksi, la ilaha illallah. Sabârâmpa sennengnga lakè, sabârâmpa sennengnga bâ'en lakè, nèka karena sè dhâbu santrè lakè. Sabârâmpa sennengnga bâ'en ka binèna, sabârâmpa lancar rejekkèna bâ'en. Sabârâmpa sennengnga binè ka bâ'en, sabârâmpa dhâddhi dhâggi' na'-ana'na. Paham, ten? Dhâddhi, sennengnga lakè ka binè panèka berkaitan, berpengaruh dâ' ka rezeki keluargana, keluarga ka'dissa' ènggi. Sabârâmpa, nah, sennengnga binè ka lakè, cintana binè ka lakè, panèka berpengaruh dâ' ka potra-pottrana. Dhâddhi, mon bâdâ ana' ta' patè kenceng ngajhi pola, binèna ta' patè senneng ka sè lakè. Bânnya'. Yâ, mè' bisa binè ta' patè senneng ka lakè. Yâ, pola pangalaman lakè laènan. Bâlânjhâna korang. La ilaha illallah. Lah, pa' lakè bâdâ sè ompama neng è keluarga panèka rezekkèna ta' patè lancar, bânnè bânnya' ghi, ghulâ ta' ngoca' bânnya'. Tako' ngoca' bânnya'. Rezekkèna ta' patè lancar mungkin. Mungkin pola sè lakè la ta' patè nèser ka sè binè. Nah. Dhâddhi, dalam keluarga panèka penting arabât rasa senneng sèttong ka sèttongnga. Ènggi. Encan sè ra-ra, wa', pa' ghulâ lambâ' ta' senneng, bânnè ollè senneng-sennengan sè pas abinè lancar rezekkèna. Bâh, cinta itu kadang tidak perlu untuk diucapkan, tapi dibuktikan. Dan itu yang kita temukan dalam keluarga orang-orang tua kita sejak dahulu. Maso'-maso' napa? Jhâ' so'-maso'an nèng bab nikah, laèn ma'nana dhâggi'. La ilaha illallah. Nèka urusan mantan anyar, jhâ' pangghâmpang ngoca' maso'. Aghellâ'. Anapa, mon rèng towana bâ'-abâ'ân nèka kadhâng bhender ta' romantis. "Lè', kaulâ senneng ka dhika, Lè'." Encan sè binè', "Èngghi, Ka', makè kaulâ senneng ka dhika, Ka'." Adhu. Enten ta' ngarep. Tapè rèng towana bâ'-abâ'ân kaulâ bân sampèyan nèka membuktikan, mengungkapkan rasa cintana kalabân tanggung jawab. Lakè tanggung jawab, eppa' tanggung jawab ka embu', embu' tanggung jawab ka eppa'. Dina mator polè terkait sapèra awakmu senneng marang bhâjômu, sapèra dhâddhi ana', sapèra lancar rezekkèmu, sapèra bhâjômu senneng marang awakmu, sapèra dhâddhi ana'-ana'mu panèka. Orèng lakè' sajân senneng ka binè, tantona bhâkal sajân semangat kaangghuy anapkaè binè. Binè sajân senneng ka lakè, insyaallah sajân pratèn ka na'-ana'na. Èngghi. Lah, termasuk bab panèka para bapa', termasuk bab panèka para èbhu. Èbhu panèka, embu' panèka, mon urusan ka ana', kaulâ parlo mator tè-ngatè. Tè-ngatè. Karena apa? Karena embu' panèka èparèngè keistimewaan sareng Ghustè Allah, mon ghâbây ana' panèka ta' kala ka rèng wali. Napa? Mandhi pangocap. Mandhi pangocap. Èngghi empèyan mon ka ghulâ korang patè mandhi pangocap. Mon ta' ghâbây ana' mandhi. Empèyan ka tatangghâna, ta' patè mandhi pangocap. Tapè mon ghâbây ana', mandhi pangocap. Napa? Mon du'a bhâghus ètarèma, du'a jhubâ' jhughân ètarèma. Mangkana kodhu tè-ngatè, jâgâ lèsanna. Polana sè ngatèlè ana'na mellèng pas ngoca', "Dhu, palang ongghu kakè, Cong." Naudzubillah. Palang ongghu dhâggi' empèyan sè kasta. Dâremma kodhuna mon cara nyikapè ana' sè mellèng. Cara nyikapè ana' sè dhâddhi panguji. Panguji, onèng panguji. Nguji dâ' ka rèng towa. "Yâ, Cong, bâ'na mè' mellèng satèya, Cong. Jhâ' ambu ghân kanto, ghi. Mè' mellèng bâ'na, Cong. Jhâ' ambu, jhâ' ambu ghân nèka. Lanjuti. Mè' mellèng bâ'na, Cong."